Your Excellency, good morning. Good morning, Mrs. Kasarin, yeah? Isari and Sushant. Sorry for mispronouncing That's your name. fine. We hope that And we Mr. Sushant. Thank you so much, sir. We hope Good that morning for all of you. we pronounced your name correct also. Yeah. Thank you very much. Before we move on to a list of our questions, may we ask how long have you been here in Thailand? 1 year and 1 month now. 1 year Yes. and a month. Yes, I arrived here last December, Alright. December 21. Yeah? So now I'm 1 year in Thailand. Okay. So your transition and your relocation to Bangkok, I hope that it goes smoothly. Pardon? I hope that it goes smoothly, right? I can't hear you well. I hope that your transition and relocated to Thailand to Bangkok is smoothly on the process. Oh, yeah, very smoothly. Even though it was during the COVID period, but it was very Wow. smoothly. Yeah. Good to hear. What do you like the best about our country, Thailand? Oh, it is very charming. The people are very friendly. Yeah, in fact, I have get to know some of our Thai friends in Timor, and they are very friendly, very good. So I feel at home. All right. For those who are listening to us and feel like wanna watch our live via Facebook, please kindly join us because His Excellency, the Ambassador of Timor-Leste of the Kingdom of Thailand, he is joining us via our Facebook Live too, via the video conference. Your Excellency, first we would like to ask you about, consider that if Timor-Leste is joining ASEAN as its new member, how can it be a win-win between Timor-Leste and ASEAN member states? Okay, first, I'd like to reiterate my deep gratitude for Mrs. Shuchat, Mr. Tesserin, for interviewing me this morning with your MCOT radio, yeah? Yes. Yes, sir. Thank you. And secondly, I would like to thank the distinguished ASEAN member states for the historic decision at the recent summit in Phnom Penh, Cambodia, to agree in principle to allow Timor-Leste to join this very, very big, very important organization, ASEAN. Well, ASEAN membership is a national and strategic priority for Timor-Leste. We assess that the regional integration should be one of our primary national interests and has become our main foreign policy objective. In fact, the aspiration of joining ASEAN was dated back in 1974. Yeah, I was still 12 years old at the time, when Timor-Leste was in the beginning of the decolonization process. Our current president of the republic, President Ramos Horta, was sent to Jakarta and met with the then Foreign Minister of Indonesia, Mr. Adam Malik, to express Timor-Leste's desire to join ASEAN. So it is one of our core objectives and is enshrined in our national strategic development plan of 2011 and 2030. We see huge benefits to our national interest economically, politically, and geostrategically. As Southeast Asian region is one of the most economically dynamic region in the world, with ASEAN at its center and being an active contributor to the dynamism of a region with a market of over 620 million people, a GDP over $3 trillion would be a strong catalyst for growth among Timorese business and entrepreneurs. It is indeed a strategic priority to take part in economic integration that will contribute to peace and stability in our region. We surely foresee that Timor-Leste accession will benefit all parties in the organization, as ASEAN is already our largest trade and investment partner.
with Indonesia, Singapore, Malaysia, Thailand, and Vietnam consistently among the top 10 sources of import into Timor-Leste. As you know, that Singapore is the largest single investor in Timor-Leste with nearly $2 billion in investment over 21 investment projects. And Indonesia, companies with investment valuing over $1.2 billion over 18 investment projects. So it is considered that we're already inside or we're already part of the ASEAN economy. And, yes, please. Go on, sir. Go on. And as part of the 9 Portuguese-speaking countries organization, we call it CPLP, with promising economy, Timor-Leste will play a significant role in linking these two community organizations in bringing in economic benefits under the slogan of sharing prosperity, embraced by all. So formal integration to ASEAN may also increase opportunities for engagement with Timor-Leste Sovereign Petroleum Fund, which currently stands at nearly $17 billion, with high probability of increasing in the very near future when all the oil potentials are duly explored. Overall, through ASEAN integration and increasingly prosperous, Timor-Leste will be a natural, fast-growing market for ASEAN products and services. So Timor-Leste expects that the net effect of Timor-Leste joining ASEAN would be to increase overall pie of economic benefits for all, rather than reducing the percentage of the existing ones. So that is at the strategic sphere, our common geography and with ASEAN presents common transboundary challenges on issues from environment to regional security, combating terrorism, to climate change and disaster management. Timor-Leste has an important role to play. Considering its natural geographical location with the location of Timor-Leste could be also a preferential link between Southeast Asia and the Pacific Ocean region, Pacific and Oceania region. So Timor-Leste leadership role among, as you know, that we have a part of, we are all part of one organization called G7 Plus. You have a G7 I don't know how to say, developer countries, and we are G7 of fragile countries plus, going for grouping of conflict-affected countries, which can be further build ASEAN presence at important policy forums. So Timor-Leste membership could also reinforce ASEAN centrality in Southeast Asian region, regional affairs at a time of growing concerns around adverse geopolitical interactions or approaches. So with those objectives, how is the Timor-Leste infrastructure, logistic and banking system will support the foreign investment and tourism in Timor-Leste, sir? Well, in terms of banking, we have now 5 commercial banks operating under the regulation established by our central bank. We have a central bank which regulates everything regarding the financial sector. In the financial sector, a development market plan of 2014, the central bank laid out the framework for the future development of Timor-Leste financial system for a period spanning from 2014 to 2025. It identifies and established 4 elements as key enablers of the financial sector development. So first one is the implementation of necessary legal and administrative arrangements to enable borrowers to offer collateral. The second one is development of record keeping and accounting standards supporting a better assessment of the borrower's financial position, and a role of government-backed credit guarantee scheme in sharing the risk of credit-worthy borrowers. And the last one is development of the infrastructure required to enable bank deposits and not cash to be the main means of payment in the country. So relevant milestones in the development of the financial system has been achieved through the introduction of a system we call R-Timor, a payment network that went live
on April 2015. It is an automated system managed by our central bank here, we call it BCTL, and covering all banks present in Timor-Leste, enables efficient and secure interbank payment from payers to payee. So the government is working towards improving the legal framework in the financial sector to further support the commercial bank to provide long-term funding for business at affordable rates and working together with the banks toward the digitalization to provide easy access to the public, including tourists. Your Excellency, talking about the economic policy of Timor-Leste after the COVID-19 pandemic, how is it subserve or beneficial to foreign investors? Oh yeah, I think first I would like to just to report a little bit about to update you about the COVID situation there in Timor-Leste. So the pandemic-related restrictions at the already lifted by the government at the end of 2021. Through the challenges still remain. Yeah? So Timor-Leste experienced 23,405 cases with only 138 deaths. So 23,102 of the affected victims were recovered. So even though recently there is a worldwide concern of the new subvariant Omicron BQ1.1 and XBB 1.5 and BQ.1, but the government just urged people to resort to the fourth shot vaccine with no significant compulsion of a new harsh restrictive measures. So life returned to normal, and so does business. Timor-Leste economy is open for trade and investment, more promising with the recent revision of the private investment law, which has modernized the legal regime of private investment to comply with the best practices that ensures the compliance of the national investment legislations with the guidelines of the Global ASEAN Comprehensive Investment, ACIA. So our Trade Invest, as the investment of an export promotion agency, is working to improve Timor-Leste's investment regime to ensure that the attraction of foreign direct investment. And we believe that in a favorable investment climate, ASEAN can leverage the potential of Timor-Leste's growing economy for mutual benefit. And Timor-Leste accession to ASEAN will allow the flow of private investment to the country while paving the way for the future flow of investment from Timor-Leste to all ASEAN countries. So I think for friends here in Thailand, business sector and so on, if you want to really have the interest to come to invest in Timor-Leste or do business in Timor-Leste, come to the embassy and we'll provide you with more information on this sector. And then we hope that all of you will enjoy, and then we expect very, very, very positively that within 1 year, 2 years, we'll be a full member of ASEAN and become one family with all of you. Thank you so much, sir, for your information, and we are very grateful for your precious time that you devoted to our program this morning. Thank you very much for joining us. We are truly honored to have your presence, Your Excellency. We are very welcome to have you again on our program. Thank you so much, The Ambassador sir. of Timor-Leste พนักท่าน Embassy ฮะ of ยู Thailand. เวงซียูดูจูซุสมาติงนะครับ Thank you so much. Thank you very much and You're welcome. You're welcome. have a lovely day ค่ะ The same to you. The same to you. ต้องขออนุญาตสรุปนะ สรุ คะ ป เพราะว่ามันมีรายละเอียดพอสมควรทีเดียวนะคะ ใช่ เมื่อสักครู่เราสองคนก็พูดคุยกับท่านเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตประจำประเทศไทยนะคะท่านก็ให้ข้อมูลหลายๆอย่างที่เป็นประโยชน์นะคะลำดับแรกท่านก็บอกว่ารู้สึกขอบคุณมากๆเลยที่อาเซียนรับติมอร์เลสเตเข้ามาเป็นสมาชิกลำดับที่11นะคะแล้วก็หวังอย่างยิ่งว่าจะมีความร่วมมือต่างๆเกิดขึ้นแล้วก็ช่วยในเรื่องของเศรษฐกิจของติมอร์เลสเตด้วยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในช่วง
ที่ผ่านมาเรื่องของการค้าความร่วมมือต่างๆเนี่ยติมอร์เลสเตก็ร่วมกับอาเซียนนี่เป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะคะแล้วก็ยังมีเจาะมาอีกในหลายๆประเทศอย่างเช่นอินโดนีเซียสิงคโปร์มาเลเซียประเทศไทยเนี่ยมีความร่วมมือในเรื่องการค้าอะไรที่ดีกันอยู่แล้วใช่ครับซึ่งท่านก็ได้บอกว่าประเทศติมอร์เลสเตเนี่ยนะครับมีคนที่ประเทศที่เรียกว่าเป็นผู้ลงทุนสูงสุดนะครับในอาเซียนเนี่ยที่ลงทุนมากที่สุดในติมอร์เลสเตก็คือสิงคโปร์ถึง 2,000 ล้านดอลลาร์นะครับแล้วก็อินโดนีเซีย 1,200 ล้านดอลลาร์แล้วก็ประเทศติมอร์เลสเตเนี่ยเขาพูดภาษาโปรตุเกสเพราะว่าเคยอยู่ไปก็เป็นประธานาธิคมของโปรตุเกสแล้วก็ตอนนี้ยังอยู่ในลักษณะที่เรียกว่าเป็นแบบ try membership อ่ะกำลังรอดูอยู่ว่าเข้ามาแล้วโอเคไหมจะเวิร์กไหมจนกว่าแล้วก็จนผ่านไประยะหนึ่งนะครับเมื่อประเมินผลกันที่เรียบร้อยท่านก็บอกหวังว่าจะได้เป็นสมาชิกถาวรของอาเซียนนะครับคุณนิสรีก็ได้ถามท่านไปนะครับว่าเอ๊ะแล้วตกลงการเข้ามาอยู่ที่ตรงนี้เนี่ยจะมีประโยชน์อะไรบ้างนะครับกับการที่จะทำในเรื่องของการค้าการขายท่านก็เลยเรียนให้ทราบว่าเนี่ยการค้าขายตรงนี้อยากจะให้ติมอร์เลสเตเนี่ยจริงๆแล้วตรงนี้เป็นเหมือนเป็นจุดศูนย์กลางเหมือนกันการเชื่อมต่อระหว่างอาเซียนกลุ่มประเทศแปซิฟิกและกลุ่มในประเทศโอเชียเนียก็คืออยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกทั้งหลายก่อนที่จะเดินลงไปถึงออสเตรเลียนิวซีแลนด์แล้วก็ข้ามไปทางอเมริกาแล้วก็อเมริกาใต้นะครับแล้วท่านก็ได้บอกว่าในเราก็เลยถามท่านว่าตอนนี้เนี่ยทางเรื่องระบบ banking logistics อะไรต่างๆ infrastructure ของ Timor Leste เป็นยังไงท่านก็ได้บอกว่าทางเรื่องของระบบ banking เนี่ยได้จัดทำไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถที่จะเรื่องระบบการจ่ายเงินเนี่ยทำทดลองกันใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่ปี 2015 รับรองว่าปลอดภัยแน่นอนครับเรื่องของแบงก์การันตีและการลงทุนที่นั่นเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องนี้ส่วนเรื่อง infrastructure ก็กำลังดำเนินงานที่จะทำให้ครอบคลุมทั่วทั้งประเทศคือประเทศเป็นเกาะเขาไม่ได้ใหญ่มากนะครับท่านก็บอกว่าแสวงหาความร่วมมือในเรื่องการยกระดับการป้องกันการก่อการร้ายนะคะเรื่อง climate change แล้วก็ในอีกหลายๆแง่มุมส่วนเรื่องสถานการณ์โควิดตอนนี้เนี่ยคือที่นั่นเขาผู้ติดเชื้อผู้เสียชีวิตไม่ได้เยอะมากแล้วก็พยายามกระตุ้นเรื่องการฉีดวัคซีนกันต่อนะคะนอกจากนี้ค่ะในเรื่องของข้อกำหนดการควบคุมต่างๆเนี่ยก็ lifted มีการผ่อนคลายไปเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่ดึงดูดแล้วก็สนับสนุนนักลงทุนให้เข้าไปลงทุนที่นั่นได้อย่างดีด้วยเราก็เอาใจช่วยนะครับวันนี้เวลาของ Beautiful ของ Good Morning อาเซียนหมดลงแล้วนะครับคุณผู้ฟังครับพบกับพวกเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ 6 โมงเช้าถึง 7 โมงครึ่งครับเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีครับ